Hola, bienvenidos a mi patio, donde el resplandor de la luna y la luz de mi hoguera nos alumbrarán mientras les relato historias de mundos extraños de oscuridad y miedo. Búsquense un rinconcito cerca del fuego y escuchen, que tengo para ustedes otro cuento de fogata. Nuestra historia de hoy, viejo pero no obsoleto, publicado en nuestro blog el 13 de diciembre del 2022. ¡Demonios! La expresión pronunciada con aquella aguda voz metálica cortó el silencio como una navaja. Con una parsimonia no coherente con el intento de vehemencia reflejada en su voz, la figura recogió el brazo mecánico que se acababa de desprender de su hombro y con un rápido movimiento de enganche volvió a colocarlo en su puesto, ajustándolo hasta oír el clic del mecanismo de cierre. Viejo, pero obsoleto, dijo mientras movía los dedos delante de sus sensores ópticos. En realidad, el viejo androide no estaba muy claro de lo que significaba aquellas palabras. Solo recordaba las películas clásicas que sus antiguos dueños veían los domingos y le había parecido apropiado pronunciarlas en esta ocasión. Con un pequeño adaptador incorporado en su dedo, siguió ajustando el tablero en el que había estado trabajando la última hora. Terminado el trabajo, activó algunos breakers y cerró con un golpe la pesada y derruida tapa. Al momento, algo comenzó a cobrar vida allá abajo, en lo más profundo de la estructura. Algún tipo de máquina se activó y, de pronto, toda la estancia pareció iluminarse con una luz amarillenta y suave. Filas y filas de estanterías repletas de latas, paquetes y bolsas en perfecto estado, el cableado perfectamente palmado y las estanterías en su lugar evidenciaban que aquel búnker había sido reparado y acondicionado recientemente, encontrándose en pleno funcionamiento. Su primer trabajo hace más de un siglo había sido precisamente en aquel búnker que, encargado por humanos poderosos, nunca pudo utilizarse. El hombre quemó el mundo y a casi toda la vida en él antes de que alguien estrenara aquella fortaleza. Lástima. Nadie había podido apreciar la belleza de un trabajo bien hecho y una programación cumplida al detalle. Es que nada quedaba en aquel mundo en cenizas, infestado por una humanidad que, deforme física y mentalmente, trataba de aplazar el inevitable fin programado en su mismo ADN, irreversiblemente degradado y en cenizas como todo lo demás. Una señal de alerta le advirtió de algo que pasaba en el exterior. No necesitó mirar el monitor de seguridad, sabía lo que era. Por fin habían llegado. Satisfecho con las reparaciones realizadas, subió rápidamente y sin esfuerzo los 3 tramos de escalera que le llevaron a la puerta exterior, asegurándose cada vez de que cada uno de los pesados portones de acero y concreto quedaran bien cerrados y ajustados tras de sí. Al lado de la última puerta le esperaba un bolso de colores que tomó antes de salir al aire maloliente del exterior. Mientras se aseguraba de que el búnker quedara herméticamente cerrado, escuchó claramente cómo la muchedumbre reunida afuera gritaba: Sin inmutarse, tomó nuevamente el bolso y se dirigió hacia la cerca que le separaba de la multitud. Destacándose del grupo, un hombre anciano se adelantó reclamando silencio y obligando a los demás a escucharlo. Snap 182534, conocido como Prometeo S05 el Viejo. Rompiste la ley y has robado a tus dueños. Has perdido el derecho de reprogramación. Devuélveme lo mío y preséntate para ser desensamblado. Un murmullo de excitación recorrió el grupo al observar que el androide le daba la espalda y se arrodillaba para abrir el bolso. Con una extraña delicadeza, tomó un pequeño bulto envuelto en una hermosa tela bordada color azul. Con el bultito en brazos, se dirigió hacia el grupo, que irrumpió en vítores y celebraciones al otro lado de la cerca. Sin embargo, la celebración en los rostros demacrados y deformes
se transformó en sorpresa al ver que en aquellos brazos robóticos, reluciente y brillante, había uno de aquellos antiguos artilugios que los humanos habían usado un siglo atrás para destruirse. Extrañamente, por instinto, la multitud trató de acercarse más al androide y a su carga como quien busca aproximarse a lo que será su redención. La providencia parecía premiarles con sus más caros deseos, y la posibilidad verdadera de terminar su condena se encontraba allí en brazos de aquella estúpida máquina con piernas. Sin el más mínimo atisbo de duda y con la más absoluta precisión mecánica, fue activando uno a uno los controles en el aparato. Antes de oprimir el último, levantó la cara hacia la multitud y con una desafinada voz mecánica les informó. Viejo, pero obsoleto. Y con un movimiento seguro detonó el explosivo que arrasaría con los allí presentes y todo lo demás en cientos de kilómetros a la redonda. Algunos días después, luego de que se asentara el polvo y se enfriara la tierra, el paisaje no había cambiado mucho, mostrando la misma desolación y oscuridad que por décadas le había caracterizado. En uno de los compartimientos de aquel búnker, en lo más profundo de la tierra, otro androide manipulaba algo sobre una mesa. Juguetonamente, una pequeña forma humana tomaba un dedo de las 3 manos de aquel viejo androide pediátrico que le cambiaba el pañal en el más tradicional estilo. Era este el objeto robado a aquellos hombres, y por el que Prometeo había decidido inmolarse para asegurar su supervivencia. Un bebé humano sin mácula genética, una niña perfecta, la primera después de un siglo de decadencia y destrucción. Una esperanza de futuro que sobreviviría en aquel búnker hasta que pudiera salir al exterior y sanar la humanidad. Todo gracias a un androide viejo pero no obsoleto que decidió cumplir con su programación y reparar al mundo. Hasta aquí, amigos y amigas, la historia de hoy. Gracias por brindarme su compañía aquí en mi patio. Ya la hoguera se apaga y debemos despedirnos, pero por favor regresen, que pronto les estaré esperando con otra historia, otro cuento de fogata. Saludos.